Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita mulakan majlis ini pada malam ini dengan kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita sebab ini pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Pada hari ini kita mula lambat sedikit sebabkan ada perkara yang saya tak dapat dielakkan ya. Jadi insya-Allah dengan itu kita akan terus masuk kepada pengajian kitab Fathul Mu'in, yang mana kita masih berada di dalam membahaskan perkara-perkara yang membatalkan salat. Jadi insya-Allah tanpa buang masa kita kembali kepada kitab. Maka pada kali yang lepas kita sedang membicarakan berkenaan dengan memakan. Kalau sekiranya seorang itu makan dan minum dalam salat, maka apa yang membatalkan puasa membatalkan salat. Begitu juga kita membicarakan berkenaan dengan menambah satu rukun qauli, menambah rukun fi'li, seperti seseorang itu dia melakukan 2 kali rukuk ataupun dia menambah sujud misalnya. Kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja, batal salatnya. Akan tetapi kalau sekiranya dia melakukan dengan tidak sengaja, maka dimaafkan dan disunatkan dia melakukan sujud sahwi. Dan begitu juga kalau sekiranya dia mengikuti imamnya, dan selepas itu dia menyangkakan imam ini sudah melakukan rukuk sedangkan imam belum melakukan rukuk, ini juga dimaafkan. Maka diwajibkan ke atasnya untuk kembali kepada qiyam. Dan juga penulis ini membicarakan berkenaan dengan ada perkara-perkara ini yang dimaafkan bagi orang awam, yakni kalau sekiranya dia memberikan misal, kalau sekiranya orang awam misalan dia salam dia terlupa dan dia memberikan salam, dan selepas itu dia berbicara menyangkakan dia dah habis daripada solat, dan selepas itu dia teringat yang solatnya belum lagi habis, maka dibolehkan baginya kembali kepada solat. Maka ini juga dikirakan sebagai perkara yang dimaafkan bagi mereka, tetapi tidak dimaafkan bagi mereka yang mengetahui dan yang tahu yang ia adalah perkara yang membatalkan salat. Maka secara khulasa pada minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan berbicara perbicaraan yang sedikit dengan tidak sengaja tidak membatalkan salat. Perbicaraan dengan banyak yang tidak sengaja membatalkan salat, walaupun dia tidak sengaja, walaupun dia terlupa. Kalau sekiranya dia berbicara dengan banyak, maka ia membatalkan salat. Dan banyak ini dimaksudkan di sini adalah lebih daripada 6 perkataan berdasarkan dengan hadis Zulyadain, seperti mana ini kita membicarakan. Baik, jadi insya-Allah pada hari ini kita akan masuk kita masih berada pada muka surat 213, dan saya rasa akhir sekali kita membicarakan minggu lepas berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan solat dan dia kedepankan badannya sehingga dahinya sampai kepada had lututnya, dan kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja perbuatan seperti ini, dia duduk dalam keadaan dia kedepankan badannya misalan, dan badannya dan kepalanya, dahinya sampai kepada had rukuk, maka ini membatalkan salat. Kenapa ia membatalkan salat? Sebab ini adalah rukuk bagi orang yang melakukan solat duduk. Ini adalah rukuk bagi orang yang melakukan salat duduk. Jadi penulis memberikan misal bagaimana ia boleh berlaku. Ia boleh berlaku misalan kadang-kala ada orang misalan dia nak duduk tawarruk, tapi disebabkan badan dia besar dan sebagainya, jadi dia gerakkan badannya untuk dia nak duduk tawarruk, dan duduk tawarruk adalah sunnah. Tetapi masalahnya bila dia nak melakukan duduk tawarruk ini, dia kedepankan badannya sehingga dia sampai kepada had rukuk. Dia sampai kepada had rukuk bagi orang yang duduk, iaitu dahinya sampai kepada had lututnya. Maka ini membatalkan salat. Walaupun dia mengatakan saya niat nak melakukan tawarruk dan tawarruk adalah sunnah. Maka di sini penulis ini mengatakan melakukan perkara yang sunnah
dan dalam masa yang sama melakukan perkara yang membatalkan salat, maka ini tidak ada keuzuran. Ini yang dia mengatakan la yughtafaru lil mandub. Dia mengatakan melakukan perkara yang sunnah tidak dimaafkan. Kalau sekiranya dalam kita melakukan perkara yang sunnah, kita melakukan perkara yang membatalkan salat, maka ini tidak dimaafkan. Jadi maksudnya di sini, kalau sekiranya seseorang itu dia sampai kepada had yang mana dia kedepankan badannya sehingga dahinya sampai kepada had lututnya, maka ini adalah perkara yang membatalkan salat. Ataupun dia nak melakukan iftirash ini seperti mana penulis ini mengatakan. Penulis ini mengatakan walau li tahsili tawarrukihi wa iftirashihil mandub. Sama ada dia nak melakukan iftirash ataupun melakukan tawarruk, maka dia kedepankan badannya seperti itu, maka ini membatalkan salat. Jadi pengajian kita pada hari ini insya-Allah akan mula di sini. Kita lihat apa dia penulis mengatakan. Kita masih berada dalam muka surat 213. Yang mana penulis ini mengatakan diampuni adanya duduk sejenak seukur duduk istirahat. Ini penulis yang membicarakan sebelum dia melakukan sujud. Satu orang misalnya dia nak melakukan sujud. Dia nak melakukan sujud daripada qiyam, dan sebelum dia melakukan sujud, dia duduk sebentar. Mungkin ada orang misalnya dia dah sampai pada usia tua, maka dia susah nak terus melakukan sujud, maka dia duduk sebentar, kadar duduk istirahat. Penulis ini mengatakan jalsatul istirahat adalah duduk yang mana kita melakukan sebelum kita naik pada rakaat kepada rakaat yang kedua ataupun rakaat yang keempat, yang mana tidak ada tasyahud di dalamnya. Ini dikenali sebagai jalsatul istirahat. Maka dia adalah duduk yang sebentar sahaja. Setakat kita nak merehat sebentar. Maka kalau sekiranya seseorang itu dia duduk sebentar sebelum dia melakukan sujud, nampak tak? Jadi keadaannya dia daripada qiyam misalnya, daripada rukuk, ya. Sebab itu dia i'tidal dan dia nak melakukan sujud. Sebelum dia melakukan sujud, dia duduk sebentar. Maka di sini penulis mengatakan ini tidak membatalkan salat. Ia tidak membatalkan salat. Maka hukumnya sama seperti jalsatul istirahat. Hukumnya sama seperti jalsa istirahat. Sebab jalsa istirahat dia setakat kita duduk untuk kita mengambil rehat sebentar. Maka hukumnya adalah hukum yang sama. Yang dilakukan sebelum bersujud, sesudah sujud tilawah. Sama juga misalan satu orang misalan dia melakukan sujud tilawah. Selepas dia melakukan sujud tilawah, dia duduk sebentar. Walaupun kita mengatakan ini tidak disunatkan. Sujud tilawah tidak ada jalsatul istirahat. Sujud tilawah tidak ada jalsatul istirahat. Ini apa maksudnya? Kalau sekiranya kita melakukan sujud tilawah dalam salat, apabila kita melakukan sujud, setelah kita melakukan sujud, terus kita naik tanpa kita duduk jalsatul istirahat, itu adalah sunnah. Tetapi kalau satu orang misalnya dia duduk juga jalsatul istirahat, dan ini subhanallah kita ramai jemaah melakukannya. Kalau kita lihat di masjid pada hari Jumaat, bila imam baca surah Sajdah, kita akan lihat ramai orang duduk jalsatul istirahat, walaupun ini tidak disunatkan. Ini bukan tempat kita melakukan sedemikian, maka afdal kita tinggalkannya. Jadi penulis ini memberikan misal juga ia tidak membatalkan salat. Walaupun ia tidak disunatkan, tetapi ia tidak membatalkan salat sebab dia ada persamaan dengan jalsatul istirahat. Dan selepas itu penulis ini mengatakan wa ba'da salami imami masbuqin fi ghairi mahalli tasyahudihi. Dan selepas salamnya imam seorang masbuq. Ini apa maksudnya di sini? Sekarang kita masbuq. Misalan, masbuq maksudnya kita nak kena menggantikan. Di sini yang dimasukkan dia ada rakaat yang dia nak kena gantikan. Misalan dia masuk pada rakaat yang kedua misalan. Imam pada rakaat yang kedua, kita masuk. Jadi bila imam memberi salam, maka bagi kita rakaat ini adalah rakaat yang ketiga. Bagi imam rakaat yang keempat, tetapi bagi kita adalah rakaat yang ketiga. Rakaat yang ketiga ada tasyahud ke tidak ada tasyahud? Tidak ada tasyahud. Maka tapi kita melakukan tasyahud, betul ke tidak? Kenapa kita melakukan tasyahud? Sebab
Imam melakukannya. Dan diwajibkan kita melakukan tasyahud bersama imam. Maka di sini kita mengatakan, walaupun ini adalah penambahan ini pada hakikatnya. Adakah kita menambahkan yang ini rukun? Pada zahirnya kita menambahkan rukun. Betul ke tidak? Pada zahirnya kita melakukan berapa tasyahud akhir? Yakni kita melakukan tasyahud akhir pada rakaat yang ketiga dan juga rakaat yang keempat. Akan tetapi ini tidak membatalkan salat. Ini sebab diwajibkan ini kita mutaba'atul imam. Wajib ini untuk kita ikut kepada imam. Maka wajib kita melakukan tasyahud ini bersama imam. Dan apabila kita naik pada rakaat yang keempat, diwajibkan kita melakukan tasyahud ini sekali lagi apabila ini kita sampai ini kepada akhir rakaat ini yang keempat. Jadi saya rasa tidak ada masalah, insya-Allah. Kita baca terjemahannya. Penulis mengatakan, dan bagi makmum masbuk sesudah salamnya imam yang tidak bertepatan dengan tasyahud awalnya, awalnya makmum itu. Yakni di sini berkenaan dengan tasyahud ini, dia sedang membicarakan yang ini tentang tasyahud akhir. Sebab di sini penulis ini sedang membicarakan berkenaan dengan menambah rukun fi'li. Menambahkan ini rukun fi'li. Maka tentu sekali duduk dalam tasyahud akhir dia adalah daripada rukun fi'li. Berkenaan dengan tasyahud awal, dan saya tidak tahu kenapa yang ini disebutkan di sini tasyahud awal. Yakni penulis ini sedang membicarakan ini tentang tasyahud ini akhir, yang mana seseorang itu dia menambahkan rukun. Maka bagi mereka yang ada kitab, maka saya syorkan antum cancel ini yang awal. Jadi kita balik kepada matan. Yakni matan membicarakan tentang tasyahud sahaja. Penulis ini dia tidak membicarakan yakni tentang ini tasyahud ini awal. Boleh, insya-Allah. Jadi insya-Allah ini kita teruskan. Tapi saya harap apa kita mengatakan, saya harap kita dapat faham ini, insya-Allah. Saya harap ini kita dapat faham ini apa yang dimaksudkan ini di sini. Jadi insya-Allah ini tidak ada masalah. Adapun penambahan yang terjadi selepas itu, beliau mengatakan, adapun penambahan yang terjadi kerana lupa ataupun tidak mengetahui, maka dianggap sebagai uzur dan tidak mempengaruhi sahnya salat, sebagaimana halnya jika menambahkan kesunahan. Yang di sini penulis ini mengatakan, kalau sekiranya seorang itu melakukan penambahan dalam keadaan dia leka, ataupun yang ini dia jahil, dia tidak mengetahui, maka dia menambahkan yakni sesuatu yakni rukun, dia menambahkan ini sesuatu perkara yakni seperti perkara yakni yang disunatkan, ini yang akan disebutkan nanti. Maka ini adalah daripada perkara yakni yang tidak membatalkan salat. Maka yakni ia dikirakan ini sebagai satu keuzuran. Maka dia mengatakan, fa amma wuqu'u ziyadati sahwan au jahlan 'udhira bihi fala yadur ka ziyadati sunnati nahwi raf'il yadaini fi ghairi mahallihi. Jadi dia memberikan misal seperti satu orang yakni dia menambahkan sesuatu yakni perkara yakni yang disunatkan, seperti mengangkat tangan. Satu orang ini mengangkat tangan ini bukan pada tempatnya. Misalnya dia nak bangun daripada sujud, dia angkat tangan. Dia duduk di antara dua sujud. Selepas itu dia nak melakukan sujud, ini dia angkat tangan lagi. Maka ini adalah tempat tidak disunatkan kita mengangkat tangan, akan tetapi ini ia tidak membatalkan salat. Kenapa ia tidak membatalkan salat? Sebab ini adalah sunat hayat. Ini adalah daripada sunat hayat, dan disebabkan ini seseorang itu yakni dia dalam keadaan jahil, yakni misalnya dia tidak mengetahui ini perkara ini. Sama juga kalau sekiranya dia menambah rukun. Bagaimana kita mengatakan dia menambah rukun yakni menjadi keuzuran? Seperti mana saya mengatakan pada awal tadi, satu orang yakni misalnya dia terlupa dan dia melakukan rukuk 2 kali misalnya. Maka disebabkan yakni dia terlupa, dimaafkan. Disebabkan dia terlupa, maka dia dimaafkan. Dan kalau sekiranya dia teringat yang dia menambah rukun, maka disunatkan baginya melakukan sujud sahwi. Tetapi adakah salatnya batal? Salatnya
solatnya tidak batal. Jadi menambah sesuatu rukun, begitu juga dengan menambah ini satu perkara yang disunatkan, satu perkara ini yang dianggap sebagai sunnah seperti mengangkat tangan ini misalnya, maka ini tidak membatalkan salat. Tetapi menambahkan rukun dengan sengaja membatalkan salat. Menambahkan rukun dengan sengaja membatalkan salat. Menambahkan satu perkara yang disunatkan tidak membatalkan salat, seperti mengangkat tangan yang ini bukan yang ini pada tempatnya. Dan selepas itu ini penulis yang mengatakan seperti mengangkat tangan di tempat yang tidak semestinya, atau menambahkan rukun qauli seperti al-Fatihah. Satu orang yang ini dia menambahkan yang ini rukun qauli, dan juga rukun fi'li seperti mana kita mengatakan tadi. Dalam keadaan yang ini bermakmum, misalnya telah rukuk ataupun sujud sebelum imamnya lalu kembali lagi. Berkenaan dengan rukun qauli, misalnya satu orang yang ini dia menambah ini suratul Fatihah. Dia menambah ini membaca suratul Fatihah, maka ini tidak membatalkan salat. Ini adalah perkara yang pertama, menambahkan ini rukun qauli. Begitu juga dengan rukun fi'li. Dalam keadaan yang ini bermakmum. Jadi dia menambahkan rukun fi'li dalam keadaan bermakmum. Seperti apa? Seperti imam dia menyangkakan imam sudah melakukan rukuk, maka dia pun rukuk. Selepas itu ternyata imam belum lagi melakukan rukuk. Jadi sekarang dia telah menambahkan rukun fi'li, tetapi disebabkan yang ini dia tidak sadar yang imam belum lagi melakukan rukuk, maka dimaafkan. Jadi ini yang dimasukkan di sini mengatakan au fi'liyin lil mutaba'ah. Dia menambahkan rukun fi'li disebabkan ikut kepada imam. Seperti apa dia mengatakan ka'an raka'a aw sajada qabla imamihi summa 'ada ilaih. Seperti dia melakukan rukuk ataupun sujud sebelum imamnya. Dia menyangkakan imam sudah melakukan rukuk dan sujud, maka dia pun melakukan rukuk ataupun sujud. Selepas itu ternyata imam belum melakukannya, maka dia pun kembali kepada qiyam. Maka dalam keadaan seperti ini tidak batal yakni solatnya. Jadi yang akhir ini semua penulis sudah membicarakan berkenaan dengan perkara-perkara yang tidak membatalkan salat. Aywa. Jadi saya harap ini tidak ada masalah insya-Allah. Sekarang ini kita pergi kepada perkara yang ketujuh. Jadi kita telah sampai kepada perkara yang ketujuh yang membatalkan salat. Maka penulis ini mengatakan salat menjadi batal sebab yakin ataupun mengira terhadap fardu salat sebagai sunnah. Di sini ada perkara kita nak betulkan terjemahan di sini. Penulis ini mengatakan salat menjadi batal sebab yakin ataupun zon. Boleh kita tambah ini. Jadi perkataan mengira kita cancel. Kita letak zon. Jadi saya rasa kita dapat faham apa beza yang ni di antara yakin yang ni dengan zon. Yakin yang ni 100%, manakala zon ini apa yang lebih daripada syak dan tak sampai kepada yakin. Di antaranya adalah dikirakan sebagai zon. Jadi penulis ini mengatakan solat ini menjadi batal sama ada seorang itu yakin ataupun dalam keadaan zon ke atas sesuatu kefarduan. Tak ada ke atas ini satu kefarduan daripada kefarduan yang ini solat sebagai sunnah. Yang ini misalnya satu orang mengatakan Fatihah ini sunnah. Fatihah hukumnya adalah sunnah. Sah ke tidak solatnya seperti ini? Solatnya tidak sah. Sebab yakni dia i'tiqad sesuatu perkara yang fardu dalam solat sebagai sunnah. Begitu juga satu orang mengatakan rukuk adalah sunnah ataupun sujud adalah sunnah, tasyahud akhir sunnah, maka ini semua masalah. Ini semua yang menyebabkan batal ini seseorang itu solatnya tidak sah. Sebab ini dia i'tiqad sesuatu kewajipan ini sebagai sunnah. Solat ini tidak menjadi batal apabila seorang yang ini kita kena tukar ya. Buta ni salah ya. Kita cancel, kita letak orang awam. Apabila seorang awam. Ini di sini yang di perkataan al-ami. Al-ami. Bukan buta ya. Apa nak buat ya? Kita nak kena. Ini adalah kesilapan yang ketara ya. Jauh makna ini di antara orang buta dengan orang awam. Buta hukum. Ha? Oh, buta hukum. Buta hukum.
Ala kulli hal, maksudnya di sini adalah orang awam ya. Kalau bahasa kita kita panggil ni orang awam. Yani apa beza ini orang awam dengan orang yang terpelajar? Orang yang terpelajar ini maksudnya dia mempelajari. Orang awam ada perkara-perkara yang mereka tidak mempelajari. Yani mereka mempelajari hanya benda-benda yang zahir sahaja. Maksudnya benda-benda yang penting sahaja. Tetapi yang ini berkenaan dengan hukum ahkam yang sekepaut ini dengan cabang yang ilmu fikih dan sebagainya, maka kebiasaannya orang awam ini mereka tidak mengetahui. Maka dalam Islam ada perkara-perkara dimaafkan bagi mereka. Ada perkara-perkara dimaafkan bagi mereka. Minggu lepas yang seperti mana tadi saya mengatakan, kita membicarakan misalan, kalau sekiranya sesuatu orang awam, kalau dia terlupa misalan dia salam dan selepas tu dia berbicara, dan selepas tu dia teringat yang dia belum lagi habis solat ini misalan, maka dimaafkan. Dimaafkan yang baginya, maka dia boleh kembali kepada solat. Tapi orang yang terpelajar tidak dimaafkan. Sebab ini dia mengetahui hukum. Kalau dia mengetahui yang perkara seperti ini, yakni membatalkan salat, maka dia tidak dimaafkan. Berbeza yang ini dengan seorang awam. Jadi di sini penulis ini sedang membicarakan tentang masalah orang awam. Ada perkara juga yang dimaafkan bagi mereka. Jadi saya menyangkakan tadi penterjemah mengatakan buta, tetapi di sini dia mengatakan buta hukum. Mungkin bahasa mereka di sana buta hukum di sini maksudnya yakni satu orang yang tidak mengetahui tentang hukum ahkam dengan terperinci ala kulli hal, seperti orang awam. Solat tidak menjadi batal apabila seorang, asal kita letak orang awam ya, apabila seorang awam meyakinkan suatu perbuatan sunnah yakni solat yakni sebagai yakni fardu. Yakni sekarang solatnya tidak menjadi batal kalau sekiranya yakni dia i'tiqad yakni bahawasanya satu perkara yang disunatkan dalam solat, dia mengatakan ini wajib. Seperti apa? Misalan tasyahud awal. Tasyahud awal seperti mana kita mengetahui hukumnya sunnah. Tetapi mungkin ada orang yang menyangkakan dia wajib, dia rukun. Adakah ini memberikan kesan kepada solatnya? Maka di sini solatnya tetap sah. Jadi dia terbalik. Tadi kita mengatakan batal salat kalau sekiranya kita i'tiqad satu kefarduan sebagai sunnah. Akan tetapi kalau kita terbalikkan pula, dia i'tiqad satu perkara yang ini sunnah sebagai fardu. Terbalik tidak ada masalah. Terbalik ini tidak ada masalah. Misalnya satu orang ini dia menyangkakan semua benda dalam salat semua wajib. Tasbih subhana rabbil a'la wa bihamdi subhana rabbil pun wajib. Doa kunut wajib. Ada orang ini mengatakan doa kunut adalah wajib, dan ini subhanallah ini berlaku. Ada pernah ini saya lihat ini ada jemaah di Singapura. Jadi mereka sedang agak macam sedang bukan bertengkar tetapi sedang macam debate lah gitu. Jadi salah seorang daripada mereka pun datang kepada saya. Jadi dia mengatakan macam mana ni sekarang? Orang ini mengatakan kepada saya doa kunut adalah wajib. Saya mengatakan padanya doa kunut ini tidak wajib. Jadi mereka sedang ini berdebat berkenaan ini dengan masalah doa kunut. Jadi jangan kita terperanjat. Ini ada orang ini yang menyangkakan doa kunut ini dalam mazhab Imam Syafi'i dia adalah perkara yang wajib. Walaupun ini kita mengetahui dia adalah perkara yang sunnah muakkadah. Apalagi ini tasyahud awal ini misalan orang ini menyangkakan dia juga adalah perkara yang wajib dan sebagainya. Tapi kalau sekiranya mereka menyangkakan itu wajib, solat mereka ini tetap sah. Dan selepas itu penulis ini mengatakan aw alima anna fiha fardan wa naflan wa lam yumayyiz bainahuma. Yakni orang awam ini dia tahu yang solat ini ada yang wajib dan ada yang sunnah. Tetapi ini dia tidak dapat membezakan. Di sini penulis ini mengatakan dimaafkan. Tapi ini bagi orang awam. Yakni dimaafkan ini bagi mereka. Wala qasada bi fardin muayyanin an-nafliyah. Dan juga dia tidak i'tikad salah satu yakni daripada kefarduan yakni sebagai sunnah. Seperti mana dia mengatakan tadi. Dia tidak yakni melakukan yakni i'tikad sesuatu yakni kefarduan yakni sebagai yakni sunnah.
maka ini semua adalah misal penulis ini membicarakan berkenaan dengan perkara yang dimaafkan ini bagi orang awam. Wala ini ataqada annal kulla furud, dan juga solatnya tidak batal kalau sekiranya dia meyakini semua perbuatan solat adalah fardu, seperti mana kita mengatakan tadi. Semua hatta tasbih wajib, sami Allahu liman hamidah, semua wajib. Sah ke tidak solatnya? Solatnya sah. Solatnya adalah sah. Kita baca dia punya terjemahan ini sekali lagi ya. Solat ini tidak batal apabila seorang yang buta hukum meyakinkan suatu perbuatan yang sunnah solat sebagai fardu, ataupun dia juga mengetahui bahawa di dalam solat ada perbuatan yang fardu dan yang sunnah, tetapi dia tidak dapat membezakannya, serta dengan perbuatan fardunya dia tidak memaksudkan sebagai perbuatan sunnah. Jadi tidak ada masalah. Nah, tidak batal pula bila orang yang buta hukum itu meyakinkan semua perbuatan dalam solat itu sebagai fardu. Aywa. Jadi tidak ada masalah insya-Allah. InsyaAllah kita teruskan. Kita teruskan kepada yang seterusnya. Kita ada lagi beberapa minit. Penulis ini mengatakan tanbihun, yakni peringatan, termasuk juga yang membatalkan salat. Ini daripada perkara yang membatalkan salat nombor 1. Hadas, sekalipun dia tidak sengaja. Yakni seseorang itu dia dalam keadaan hadas. Ini apa saja yang membatalkan wudu. Seperti ini apa saja yang keluar daripada kemaluan, misalnya membatalkan wudu, penyentuhan ini di antara lelaki dengan wanita yang bukan mahram, begitu juga ini menyentuh kemaluan dengan telapak tangan. Ini juga kita telah membicarakan dahulu. 4 perkara yang membatalkan wudu. Termasuk ini tidur ataupun pingsan ataupun seorang jadi gila. Semua yang perkara yang membatalkan wudu, membatalkan salat. Itu cerita ni. Walaupun ini dia tidak sengaja, penulis mengatakan. Yani kalau satu orang itu wuduknya batal dengan tidak sengaja, adakah batal? Yani tetap ini batal. Yani dia buang angin dengan tidak sengaja misalnya. Maka walaupun dia tidak sengaja, maka tetap ini batal. Ini yang penulis mengatakan walau bila qasdin wattisalu najisin la yu'fa anhu, dan dia terkena kepada najis yang tidak dimaafkan. Yang kedua, terkena yang najis yang tidak diampuni. Adanya kecuali bila dibuang seketika, yakni dibuang dengan spontan. Misalnya, dia sedang melakukan solat, misalnya dia memakai syal, dan selepas itu tai burung kena kepada syal, maka dia pun campak dengan spontan. Ini tidak ada masalah. Tetapi kalau tai itu basah ini misalnya, khalas, kita mengatakan batal solatnya. Kalau sekiranya najis itu kering, ini juga penulis membicarakan sebelum ini. Kalau najis itu kering, dia boleh tepis. Kalau dia boleh tepis dengan bajunya misalnya, dia boleh teruskan solatnya. Jadi di sini penulis ini mengatakan, kecuali kalau dia dapat menepisnya dengan spontan. Kalau saya terjemahkan begitu. Kalau dia dapat ini menepisnya dengan spontan. Cuma di sini dia mengatakan kecuali bila dibuang seketika. Yang maksudnya di sini ada spontan. Perkataan spontan. Yang ketiga, terbuka aurat. Hukum ni sama juga. Aurat ini terbuka, kalau dia dapat tutup dengan spontan, tidak ada masalah. Misalnya ini ditiup angin, dia mengatakan. Terbuka oleh angin. Kemudian dengan seketika dia tutup kembali. Dia sedang ini melakukan salat, maka datang angin meniup. Auratnya dilihat, maka dia cepat-cepat ini menutup auratnya. Ini tidak ada masalah. Dia boleh meneruskan solatnya. Yang keempat, sengaja meninggalkan suatu rukun. Yang ini dia tidak melakukan suatu rukun dengan sengaja. Ini membatalkan salat. Tadi yang berkenaan dengan najis, kalau sekiranya dia tidak menutupnya dengan spontan, dia tidak menepis dengan spontan, batal salatnya. Berkenaan dengan aurat, kalau dia tidak menutup auratnya dengan spontan, batal salatnya. Sebab penulis ini masih membicarakan tentang perkara yang membatalkan salat. Begitu juga dengan sengaja meninggalkan rukun. Yakni dia misalnya dia tidak melakukan rukuk dengan sengaja, ataupun sujud dengan sengaja, ataupun Fatihah dengan sengaja, batal salatnya. Ini tidak ada masalah. Yang kelima, merasa ragu, syak. Ragu di sini maksudnya adalah syak, 50-50. Akan niat takbiratul ihram. Yakni satu orang masuk ke dalam salat, Allahu Akbar. Selepas itu, yakni dia syak. Tadi aku ada takbir ke tak ada takbir? Aku ada takbir ke tidak ada takbir? Ini apa tu? Ini adalah misal yang pertama. Syak dalam takbiratul ihram. Yang kedua adalah syak dalam syarat niat. Syak ini dalam syarat ini niat. Yakni niat ini dia terbagi kepada 3 bahagian. Kita ada qasdul fi'li, selepas itu kita ada fardiyah, selepas itu kita ada ta'yin.
Satu orang ini misalnya dia masuk ke dalam solat dan dia syak. Aku ni solat apa ya? Solat zuhur ke solat asar? Yang ni maksudnya dia syak dalam ta'in sekarang. Ataupun ini dia syak ini dalam fardiyah. Aku ni sedang solat fardu ataupun sedang solat sunat. Maka syak dalam takbir dan niat membatalkan solat. Syak ini dia dalam takbir dan niat membatalkan solat. Tapi dengan syarat. Kalau sekiranya syak ini berlalu lama, masa yang lama. Kalau sekiranya sekejap, dimaafkan. Ini yang penulis akan membicarakan. Dia mengatakan merasa ragu akan niat takbiratul ihram ataupun ragu akan syarat niat. Meragu dalam syarat yang ini niat. Ini maksud daripada syarat niat ini kembali ini kepada 3 perkara tadi. Padahal solat ini sudah berjalan. Dia mengatakan au syartin laha ma'a mudhi'i ruknin qawli au fi'li. Hadnya adalah seperti apa? Seperti dia dah habis membaca satu rukun fi'li. Sekarang saya memberikan misal ya. Nanti terjemahan kita balik kepada terjemahan. Ini saya terangkan dulu. Maksudnya, saya memberikan misal insyaAllah supaya kita faham insyaAllah. Sekarang ini satu orang ini masuk ke dalam solat. Dia masuk ke dalam solat. Dan dia sedang baca Fatihah misalnya. Dia sedang baca Fatihah. Apabila dia sedang ini baca Fatihah, dia datang syak. Dia mengatakan syak ini sama ada tadi ada takbir atau tak ada takbir. Ataupun tadi ada niat ke tidak ada niat. Taib, di sini penulis ini mengatakan, bilakah batal solat dia? Bilakah batal solat ni? Adakah kita mengatakan bila dia syak terus batal solat? Tidak. Yang penulis ini mengatakan, kalau sekiranya berlalu satu rukun qauli, yakni sampai dia habis Fatihah, dia masih syak, batal solat dia. Sampai dia habis ini Fatihah, maka batal yakni solatnya. Boleh faham insya-Allah? Sampai ini dia habis satu rukun qauli, dia masih dalam keadaan syak, maka batal solatnya. Perkara yang kedua dia mengatakan au fi'liyin, kalau sekiranya kadar satu rukun fi'li, misalan selepas yang ini dia baca Fatihah, datang syak pula. Sekarang pula tengah baca surah. Ini bukan rukun fi'li. Ini bukan qauli. Ini adalah sunnah. Dan selepas itu yang ini dia tetap syak sampai dia ruku, Allahu Akbar, dia masih syak, batal solat dia. Sebab ini dia sudah berlalu satu rukun fi'li. Rukun fi'li iaitu qiyam. Au tuliz zaman, ataupun masanya terlalu lama. Dan ini kembali kepada uruf. Masanya terlalu lama. Ini misal 5 minit, misalnya dia berdiri kat situ. Yang ini misalnya dia dah habis baca Fatihah, misalnya dia baca surah, sekali syak. Sekali dia pun nak ingat balik, macam mana ni, aku ada niat ke tak ada niat? Ada niat, tak ada niat. Kalau lama, batal solat dia. Batal solat dia. Jadi mungkin ada orang ini menyangkakan misalnya, aku bukan dalam rukun qauli, aku masih dalam qiyam, lebih baik aku jangan rukuk dulu. Aku fikir dulu. Ini dia tak boleh lagi. Kalau sekiranya lama, solatnya tetap ini batal. Dan penulis ini mengatakan wa ba'dul qauli ka kullihi. Yani ada syak ini sebahagian ini syak ini pada satu sebahagian daripada rukun adalah yakni seperti syak ini sebagai sebahagian daripada rukun qauli adalah yakni syak ini sebagai keseluruhannya. Yani sebab ini rukun qauli ini dia mengait ini dengan satu ini dengan satu ini dengan yakni yang lain. Sebelum itu yakni kita kembali yakni kepada terjemahan tadi. Jadi kita lihat ini terjemahan di sini sebelum ini kita berhenti. Penulis ini mengatakan merasa ragu akan niat takbiratul ihram ataupun ragu dalam syarat niat itu. Padahal solat sudah berjalan dan melampaui satu rukun qauli ataupun satu rukun fi'li, atau telah lama berselang. Yang lama berselang maksudnya masa yang lama. Melampaui sebahagian yang rukun qauli, yakni dia syak sebahagian rukun qauli. Sebahagian yang rukun qauli yakni seperti takbiratul ihram ini misalnya. Walaupun yang dia syak ini kepada perkataan, sebahagian yang daripada perkataan ini takbir, maka hukumnya sama yang seperti dia syak ini keseluruhannya. Dianggap melampaui selengkapnya satu rukun qauli itu bila masa ragu telah berlalu dengan panjang. Maka ini semua perkara yang akan membatalkan salat. Kalau ini belum panjang, maka yang telah dibaca dalam keraguan itu dianggap ini belum dibaca. Jadi penulis ini mengatakan di sini au ma'a qasrihi wa lam yu'addu ma qara'ahu fihi.
Jadi sekarang ini kalau sekiranya ini seseorang itu dia dalam ini keadaan syak ini misalan. Kalau sekiranya ini seseorang itu ini dia berada dalam keadaan syak. Sama ada dia ada membaca yang ini rukun qauli ataupun yang ini dia tidak membaca yang ini rukun qauli. Maka kalau sekiranya yang ini dia teringat yang dia belum yang dibaca yang ini rukun qauli, maka diwajibkan ke atasnya untuk dia kembali yang ini membaca yang ini rukun qauli. Kalau sekiranya dia dalam keadaan syak, sama ada dia dah baca ke dia belum baca, maka kalau sekiranya dia dapat ingat balik dengan yang ini masa yang ini yang cepat, ya, kalau sekiranya dia dapat ingat balik yang ini dengan masa yang cepat, maka tidak ada masalah. Dia boleh yang ini kembali dan dia meneruskan bacaannya. Tapi kalau sekiranya dia mengambil masa yang ini yang panjang, maka batal yang ini salatnya. Ataupun yang ini kalau sekiranya dia teringat yang ada sebahagian yang rukun qauli yang tidak dibaca yang ini olehnya, maka diwajibkan dia kembali kepada rukun qauli tadi sebab dia belum lagi membacanya. Tapi kalau sekiranya dia tidak kembali, maka juga batal yang ini salatnya. Jadi saya harap ini kita boleh faham ini insya-Allah. Jadi ala kulli hal ini apa yang disebutkan oleh penulis ini pada akhir ini adalah berkenaan dengan syak dalam takbir dan niat. Syak ini dalam takbir ini dan niat. Kalau sekiranya dia syak, dia kena cepat-cepat ini ingat balik. Kalau sekiranya dia betul dia ingat yang dia belum takbir, batal solatnya. Betul ke tidak? Kalau dia belum takbir ini batal yang ini solatnya. Tapi kalau sekiranya dia syak dan dia terus di dalam keadaan syak, masa yang lama juga ini batal yang ini solatnya. Tapi kalau sekiranya dia teringat yang dia sudah yang ini membaca ini, maka tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Jadi saya harap ini insya-Allah kita dapat memahaminya insya-Allah. Maka dengan itu insya-Allah ini kita akan berhenti di sini. Dan kita ada satu soalan di sini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Mengapa jika seseorang alim terberi salam sebelum tempatnya lalu berbual sedikit, solatnya batal? Yakni ini bukan yang kita membicarakan. Kita membicarakan berkenaan perbualan yang banyak, bukan perbualan yang sedikit. Jadi kalau kita balik kepada kitab Fathul Mu'in, apa yang dimaafkan oleh orang awam kalau sekiranya dia berbual banyak selepas dia memberikan salam. Sebab yang ni dia sekarang dia terlupa. Dia memberikan salam. Dia menyangkakan solatnya dah habis. Selepas ini dia memberi salam, dia berbual dengan perbualan yang banyak. Ini cerita ni. Dia berbual dengan perbualan yang banyak. Adakah dimaafkan? Adakah dimaafkan kalau sekiranya dia berbual dengan perbualan yang banyak? Maka di sini penulis yang mengatakan kalau sekiranya dia orang awam dimaafkan. Tapi kalau sekiranya dia adalah orang yang apa kita mengatakan yang bukan ini orang awam, ini maksudnya yang terpelajar, maka dia tidak dimaafkan. Begitu juga dengan perbualan yang sedikit yang dimaafkan. Perbualan yang sedikit, kalau sekiranya dia berbual dengan sedikit, dimaafkan. Dimaafkan ini baginya. Tetapi kalau sekiranya dia yakni seorang ini yang terpelajar dan dia sengaja berbual ini misalan, dan dia mengetahui yang salatnya dia masih ini berada dalam keadaan salat, maka kalau sekiranya sedikit maka dimaafkan. Tapi di sini kita membicarakan kalau sekiranya dia adalah perbualan ini yang banyak. Dia adalah perbualan yang banyak, maka tidak dimaafkan kalau sekiranya perbualan yang banyak. Betul ya? Ini yang minggu lepas kan? Perbualan yang banyak kan? Jadi saya harap soalan ini dijawab ya. Solatnya batal sedangkan dia berbual dengan tidak sengaja. Dan ini dimaafkan bagi orang awam. Kalau sekiranya dia berbual ini dengan banyak, tetapi bagi orang yang alim ini tidak dimaafkan sebab dia mengetahui akan ini hukum ini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.